Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi Bapak. Pagi. Perkenalkan Pak, nama saya Perawat Lutfi. Saya di sini bertugas dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Kalau boleh tahu Bapak dengan Bapak siapa? Bapak Aksa. Bapak Aksa. Boleh saya lihat gelamnya ya Pak? Baik. Oh iya betul. Gimana Pak tidurnya semalam? Apakah nyenyak? Tidurnya agak sedikit terganggu. Terganggu ya Pak. Gimana sesak? Iya. Ya, tujuan saya datang ke sini untuk memberikan terapi batuk efektif ya Pak. Tujuannya agar mengeluarkan dahak atau sekutum Bapak agar Bapak tidak sesak atau mengeluarkan atau melancarkan jalan napas Bapak ya Pak. Ya. Waktunya kurang lebih 5-10 menit. Apakah Bapak bersedia? Baik, Nen. Saya ambil alatnya dulu ya Pak. Ya. Baik Bapak, posisinya saya ubah dulu ke posisi duduk ya Pak. Ya, Saya baik. bantu. Ini Pak, ini untuk mengeluarkan dahak Bapak ya. Pegangan dulu sebentar. Saya beri instruksi ya Pak. Nanti kalau Bapak tarik nafas, saya bilang tarik nafas, lalu tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Nah, yang ketiga kalinya tarik nafas, tahan, lalu Bapak langsung membantukan dan mengeluarkan sekutum atau dahak Bapak ke dalam gelas ini ya Pak. Ya, baik. Kita mulai ya Pak. Ya. Sebelumnya Bapak mau minum dulu? Ya, boleh. Baik Pak, kita mulai ya Pak. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, bantukan Pak. Ya, sudah ya Pak. Saya pindahkan ke posisi semula ya Pak. Baik Pak, tindakannya sudah selesai. Bagaimana perasaan Bapak sekarang? Alhamdulillah udah mulai lega nih. Udah lega ya Pak. Ya. Baik Pak, saya permisi dulu ya Pak. Kalau Bapak ada apa-apa, tinggal keluarga Bapak menyuruh ke ruang perawat atau Bapak memencet bel ya Pak. Baik, Nen. Baik Pak, saya tinggal dulu ya Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.